your service. Maray nga ni kapamukadang bilot ining aki na ni maray ka namin na naramtaram ngunyan. Daro nakula na gawin ang aki na ni. Bako gari ini gari bako ng pirot ali. Gari bako ng pirot. Bako ng bilot pa lang. Magtatanim, maraming aanihin, maaana ang buhay. Yayaman ba'y tumbayan? Magtanim, maraming aanihin. Magtanim, Mayroon kang isasaing. Tama man Tama man Sa bahay ka matulog, katawan mo'y lulusog. sa bukid maniraan. La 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 la. Magtanim, maraming kakainin. Magtanim, Meron kang isasaing. Garing nga ibang iantirada mo niya. Tama man dapat magtaga-tanom, diba? Dapat po magtaga-tanom. Tangani po na ayos mga tugang sa tuyang buhay. Good morning, Legazpi City, Probinsya Canalbay, Luzon, Visayas, Mindanao, mga Bicolano sa Edman na Partikan Mundo. Welcome po sa inyong programang Morning Hirit. Sa programang ini, bawal ang kilig, bawal ang pabloy, bawal ang morosot habang naka-Morning Hirit. Sa luwas mga tugang Mega Force Patrol para po sa mga bareta ngunya na pag-aaga si Ringman mga tugang kaya di ba tapoy dyan nato si Chief Reporter Jimmy Nasalita, Karen Ala, Joshua Bino, Alarmario, Angel Mostaza, isay pa wala na Jomar Bien. Kuda mga tugang ang mga report kan mga intern hali po dyan sa luwas. Good morning na Legazpi City, Ismail, God is good all the time. Ang sa tuya tabi na mga pwede tabing i-text, tabi i-call, i-text ngunya na pag-aaga. Iyo po mga tugang ang numero na 0969-088-5548 0966-230-034. Magandang morning. Let us say good morning. Sarabay-sabay tayo mga tugang na paggaganabag sabing good morning. God is good all the time. Ini po si Henry sa endong programang Morning Hirit. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Buwan naman ng report kasabay mga tugang si Jimmy Nasalita, ang satuyang Chief of Reporters. Jim, come in Jim, good morning. Yes, BP, maray na aga sa mga parantabay, naggasolina kung sanggatos going sa ng ligaw. Ano na? Dahil na maabanti sa uwas. Iyo, totoo? Pagbalik ko sa kamaligo, wala na, pula na naman. Pula? Hindi. Ano importante Jimmy? Maugma ka habang nagmumotor? Dahil, nag-analyze ako niya kung arog kan sa panahon mo na ma-news gather ka tapos may kasugno, kaangkas ka pa. Pwedeng ihungkang muna. Magastoso. Siyempre maporis na ka. Napakal kang maski sinapot na sana. Sinapot, dati man silang presyo, pero sa amin na dito na. Lukban, sanggatos na ang kilo. Sige ka na nagasumog. May kauron ka? Isang kauron mo, Jim? Sabi, may kauron ka? Pag-asa girl. Latusod ka na. Kang panahon pa ito. Iba na ngunyan. Kaya nga pig-analyze ko dahil na-applicable sa panahon kaysa iba ngunyan. Dahil na. Iba na ngunyan. Di ba? Kato, nasa sabatan ko bagay kapirming. Alam mo na. Jimmy, kang panahon pa ito lingawan na ito yo. Iba na nga ang panahon ngunyan. Kaya nga sabi ko sa imo. Kato, ang 50 mo. Bilog na 3rd district, Paligaspi ka pa, pwede pa. Dinagdagan pa. Dinagdagan. Inistorya pa. Sa bagay ko, Laos na? Latusunta ka na. Ulo ko naman kasi Jay Acuña.
Anyway, dati BP, Mm. ngunyan, dahil pakitang nahihiling na nagpasada, taon-taon, observaran, takuniguan na naman. Tawa iguanin sa another round of sa transport strike. Mm. Sa satuyang kapalibutan, tamala, dahil mga klase sa ngunyan. Mm. Mm. And biglalauman na talagang paralisado ang biyahe. Tamala iguanin mga preparasyonin libreng sakay. Mhm. Asin ang PEO sa pamamayon ni Provincial Engineer Dante Baclao, mapaluwas din duwango ng L300 Mhm. na mga Lunada service. Mhm. Ngunya na pagkaaga and the direction kay ni pasiring sa APSIMO. So APSIMO nan bala mag-dispatch sa consign ini Aha. na mga Lunada na iluluwas kan Iyo. PEO Mm. para magamit sa libreng sakay ngunya na pagkaldaw. Okay. Mhm. Dangan kung kinakaipuhan pa, igwada sindadig din in dump truck. Igwa? Okay. Mhm. Mhm. Depende sa sitwasyon, depende kung mag-request pa o dahil na. Ayun, oo. Di, Oo. na at least may antisipasyon. Tako sa iling ko, Igwa. di ba ka man ang gantod na untod ang biyahe. Ngunyan, aga pwedeng igwa. Kibagdurod Yeah, na lagyan dyan. Pero dyan na unto, marik- baka mga after 8 o 9, wala nagmadalagan sa tinampo. Baka naman. Mhm, okay. So yan tabi pipi, sa tuyang panginot na informasyon, Jimmy na salita di si Jimmy nyo. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa luwas. May kinaraman sa mga ining Jimmy. Pagkataram ka ining Jimmy ini na. Pigling, ililingawong ko na nga. Nagkaramdaman pa kadalaking ini. Sa DCGB, always number one, always at your service. Thank you, girl. Nasa linyaman si Karen Ala. Karen, good morning, Karen. Good morning, Karen. Good morning. Good morning, VP. And Good morning, Karen. Hello, VP. Hi, Karen. Good morning. Good morning, VP. Di magparashort sa matawo. May pasiguro man. Ha? May pasiguro. Ulo, kaya ba mo man si mama mo? Kasi papa mo. Ah, Pero kung namana mo, sugayon ni mama mo, gari kumbinsido ako. selective pala na attraction mo, ade. Ah? Selective. Sa ano? Ang attraction mo. Selective? Ah, Alam mo na para Rio. Siyempre. Latusunta ka dyan. Henry, Latusun. Buda. Okay na din ako madagdag lugod. Sige na. Alright, sige, go. Mm. yes, VP Andre, siyam na mga bihikulo ang totalmenteng i-deploy na ngunyan kan APSEMO sa mga distrito kan Albay. Tanganing magsirbing libreng sakayan sa publiko at siya na alas 7 nin pagkaaga. Katakod kan mangyayaring mahiwasan na transport strike. Ngunyan aldaw. Aha. Base sa na-monitor kan DCGD News. Sa 3rd District, bali pitoy ni Tab VP Henry. Tigsararong Darakulao na military truck ang i-deploy sa munisipyo kan Pulangi, Libon, Uwas, Ginubatan, Asin Ligaw. Sa 1st District, Tiwi, Asin, Tabaco. Oho. Mantang sa 2nd District, mga saradayot sa naining mobile vehicle na magbabalik-balik ang ruta sa Legazpi to Daraga. Ang sistema VPNRI susug kay APSEMO Chief Bobby Cristobal. Ang 1st Asin 3rd District na libreng sakayan, nakaschedule sa na iyan. Bali sa mga munisipyo o municipal hall, iyan na mag-aral at mag-phone at siya na alas 7 ng aga, eksaktong alas 7, babagtaso na kaan ang Legazpi at digdi sa may SM ang magiging drop-off point ng Aha. mga pasahero. Aha. By 9:30 a.m. naman, masakay naman iyan ti mga panibagong pasahero hali digdi sa Legazpi. Pasiring naman iyan sa mga pigsisirbihan kaining mga munisipyo. Mantang mabalik naman ang mga military truck digdi sa may Legazpi by 4:30 p.m. para hakuton sa mga masustranded na pasahero na pasiring 1st and 3rd District. And by 6 p.m. tabi Henry, largada na ini. Digdi naman sa 2nd District, balik-balik bansa ni LVP na gariman sa Legazpi Daraga Jeep and saro na L300 na bihikulo ang gagamito na libreng sakay. Mentas tanto duwang aldaw ini maserbi sa mga lugar. Puon ngunyan sagkod sa agam biyernes sa iyong ipinag-anunsyong nationwide transport strike.
with Kuya Boy, Karen Ala, DCGB. Hello, Karen. Karen. Yes, Karen. Hello. Ang klarado na igwaki mga auto na masakayan ang publiko, ano? Pero Yes, siyempre, exactly. mag-igwayang ki inconvenience. Tayo man gabos-gabos may isasakay tulos. Tas limitado man sa mga behikulo, tama? VP Henry. Ayan. Pero kung halimbawa may mga stranded, may pwede silang masakayan. Aha, tamay libreng sakay Okay. man pati. Kumusta dyan sa luwas? May nagadalangan kang jeep na nailing? Dito sa na VP Henry, bako very Limit. unusual ini. Oo. At limitado talaga. Baka tabong ba man? Tas yung mga driver, tururog pa mga gayod. Pwede. Kang iba actually baga. Igwa naman kinagdadalagan ka na ligas daraga. Yeah, oo. Pero dati-dati mauto yan eh. Yan na daragaligasping yan, ha? Yes, VP Henry. Okay, sige. Okay, banan ko si Kuya Boy, Karen Ala, DCGB. Salamat Karen sa report. Hali po dyan sa luwas. 5:26 na. Mga tugang sa morning hirit. Aramon tadaw ang dagdag na report. Kasabay man ang satuyang intern sa Bicol University. Kasabay po si Jennifer Vinson. Jennifer, good morning. Go ahead. Good morning, VP Henry. Asin sa satuyang mga paraan tabay, sa dagdag niya tong bareta po, naglatag na nin mga preparasyon ang Philippine Ports Authority, PMO Bicol, para sa maabot na Semana Santa bilang pag-asikaso sa inaantisiparan na pagdagsa nin mga pasahero sa mga pantalan sa rehiyon. Sigun kay Achilles Galindez, Division Manager kan PPA PMO Bicol, may passenger terminal building ang mga port terminal kung saan pwedeng mapuntahan ng pasahero na may malinig na pasilidad, may sapat na comfort rooms, pati ang kahandaan kan mga pantalan kung saan nagdadaong ang mga barko. May koordinasyon man ang PPA sa Maritime Industry Authority o Marina para masiguro kung sapat ang bilang ng mga barko. Pero kung kulang po, VP Henry, pwedeng may relaxation of sailing schedule na pigaapod Oo. kung saan maski daipa oras, pinapabiyahe na ang barko para malikayan po ang pagdakol nin pila. Ayun. Ang Port of Matnogman po ang pinakaabalang pantalan sa rehiyon kung saan kadaklan kan pasahero asin kargamento nagaagi. Sigun pa ki Galindez, kung nagkakaigwanin kakulangan sa barko, iyo ang rason kan mga halawig na pila. Nakikipag-coordinar sinda sa Marina para madagdaganaan biyaheng. Pinaliwanag man ninda ang sistema kan RORO o roll on, roll off kung saan ang mga sasakyan asin pasahero diretsyong naililipat sa iba't ibang isla sa paagikan mga barko. Apektado man po ang operasyon kan pagtaas ng presyo kan krudo, partikular ang biyahe kan Silangan Express hali tabako sa Godvirac na nag-report na sa inda na nagbawas nin trips. Dahil kaini, posible man na mabawasan ang bilang ng pasahero kumpara ka nakaaging taon na nag-abot sa halos 100,000 ang pasahero sa nakaaging Holy Week. Okay. Pero sa ibong kaini, inaantisiparan pa rin ka PPA na magtataas nin 10% ang volume nin pasahero sa Semana Santa kumpara sa regular na biyahe. Dahil pa man, perming nadadagdagan ang barko dahil busy pa man ang ibang pantalan, kaya ang ginigibukan PPA, iyo ang pagdagdag ng trips asin mas dakol na pagbiyahe kan mga barko po. Para naman sa seguridad, may koordinasyon ang PPA sa Philippine Coast Guard, Philippine Drug Enforcement Agency, asin Marina, kung saan naka-heightened alert, may mga luggage x-ray machines asin personnel na nakabantay sa mga pasahero. Nakikipag-ugnayan man po sinda sa port terminal managers para sa maayos na crowd control. Dangugon po niya to VP Henry ana pahayag ni Sir Achilles. Paalala, pakiusap sa ating mga pasahero, kung po pwede po, mas agahan natin yung pagbiyahe. Huwag tayong sumabay doon sa rush hour. Kasi kung magsasabay-sabay talagang expect talaga natin na magkakaroon ng delay, magkakaroon ng pila. So, ang lagi nating sinasabi, as much as possible, kung kakayanin lang naman, sapat yung oras, bumiyahe ng maaga. Yan, sa ngunyan po daw po, VP Henry, sapat pa man daw po ang bilang ng mga barko para sa pagbiyahe sa Semana Santa. Okay. Yan po, VP Henry.
Sige, Mga Jennifer. dagdag na pa rin po. Sige. Go ahead. Opo, yan po, VP Henry, ang mga dagdag na bareta hali sa luwas. Jennifer Vinzon, DCGB News. Salamat, Jennifer Vinson, sa report. Hali po dyan sa Alwa. May kinaraman po sa sayang pagkipaghuron sa Philippine Ports Authority. Alas 5:30 na. Oras na sa Morning Hirit kan mga headlines. Sandali lang, Angel. Paringalat sa Joshua. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Dumang kita kay News Director Mardela Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. Good morning sa mga tabantabay. Headlines ko niyan, emergency power para suspindiron o bawasan ang excise tax firmado na ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos kaso Abangi. Presidente Marcos siniguro na dahil maubusan ng supply ng petrolyo ang Pilipinas. Mantang ang DBM nagpaluwas ng 20 billion pesos sa Department of Energy na aning masiguro ang supply ng petrolyo sa nasyon. Produktong petrolyo sinulong na isabay sa prime commodity list para sa price freeze. Pagdangog ang Kamara sa impeachment ni VP Sara Duterte, nakatutok sila sa probable cause at imbako para sa sentensya. Aha. Defense team ni VP Sara Duterte, dahil bigahali ang posibilidad na magdulok sa Korte Suprema. Pag-asa nagpatanid sa grabing tagmara sa mga masunod na bulan, posibleng epekto kan El Nino sigon sa State Weather Bureau. Aha. Presyo ng pagkaon dahil maitaas sigon kay Presidente Marcos dahil sa pangako ng mga manufacturers na hanggat kaya pa dahil hindi mapalanggaw Kahit sana. gamit din niya ng mga produkto Aha. sa mga nagibo na barato pa sa raw material. Presidente Marcos nagdistansya sa posibleng pagkontrol ng gobyerno sa oil industry. Aha. DFA as in DOE nagtatabangan para masiguro na may supply ng petrolyo ang Pilipinas. Karadit na negosyo, e-vehicles as in renewable energy, tututukan sa ilarong kan energy, emergency, sigun kay Presidente Marcos. Pantang inimportang petrolyo hali sa Russia, nasa Pilipinas na. Mga 100,000 na tonelada. Pero ipoproseso pa ito duman sa refinery sa Pampanga. Tanganing magamit Aha. digdi sa Pilipinas. Sa Saruman refinery digdi so Petron. Okay, so far BP ang mga headlines na pagkaaga sa ibang nasyon matagas ang Iran dahil dasin na magkikipag-uron sa Estados Unidos. Abo talaga. Abo talaga. Yun nakahiling man sinda ki kung tagari ngaya pag ini ngaya bileta ka uron niya malagit nga sa sendang nga bilog na mundo. Bata nagpayag baga si Presidente Trump ng US na may magayon produktibo ngayon sa pag-uron. Aha. Pero pinaimutikan kan mga arlang ko na official kan Iran, fake news nga ito. Dahil nga totoong may ururon. Aha. Anong mangyari na? Pagkatapos Ano na ba yan? palayugan sa Israel. At iyon na ng problema. Okay, so yung BP, basta ang sabi man kan DepDep, ang worst case scenario sa petrolyo, pwedeng ang krudo mabot ng 162 pesos kada litro. Wag mo na ko ba de? Yan. Wag mo daw ako. Worst case scenario na yan. Worst scenario. Worst case scenario. Tapos, yung gasolina, pwedeng mabot ng 142 pesos kada litro. Okay. Aha. Kaya. Pangyayari sa mauraro. Okay. Yan din mahirap ka na pag-aga. Ito dyan kang PY Enterprises. Hanapon sa na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Caligan sa oras at Tigas City. Patarang yung PY sa niyan. 24/7 konektado ko mo maski na yung log. Based in the Posimbar nila. Good morning. Good morning, Paring Mike. Newspaper 24. front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Hali po dyan mga tugang sa lawas. Good morning. 5:35 na sa DCGB. Dumang kita kay Ate Angel. Dumang kita kay Ate Angel Mostasa.
Ay, mali Angel yung proseso natin. Dapat pag-asa muna. Sinabi, kasi bago pa kaya ngayang halat kami ng mga adlib kaya. Bago pa kaya akong halat nga digdio, bata nga man namok kung sa natin dugang ko. Igulpi na nga kang namok, so tabay ko na naman na si Bipi nga. Di nga, pipariportolos. Kung naging pigtarang pagkaaga. Nung yan, mapag-asa na naman nga niya. Ano na nga niyaan? Mapag-asa. Dahil pangin nagisimbang sa pag-asa. Lingan na nga ya. Ay, nga mumayo. Sige, so na nga mumayo. Taba-taba, eskwela ka pa. Melvin. Yes, sir. Good morning, amigo. Apo, sir. Good morning. Yes. Ayos. Yes. Garo, okay ka ngunya na. Maray ka ngunya na aga. Apo, sir. Although naman po, marahay naman po yung pakiramdam ko. Eh, pareho kitang duwa. Oral daw, marayo ng pamati ko daw. Iya po, sir. Tama ito. Kaysa, iba yung pangmati nita. Adi, may bareta lamang kita dyan? Wala kitang bareta dyan? Yung bareta, sir. Sa forecast yan, sa pag-asa. Katukal ko tuwing semana, best po yun na forecaster. Nailing ko mananggad sa award. Adi, Iya po. napanulo ito? Ay, paano pa minsan, siyempre, wala daw galaw, di man yata ning absent din, may mga overtime pa, kaya iyo ito. Bala ka. Sige nung kakaito. Pero kapag naman kami, halos doon siya, medyo lamang man siya ng date. Lamang kidiit. Bala ka, iwalong kakaito. Ay, napangyari. Dida plus lamang ako. Bata maliputon sa bot. Dida plus ako. Sa ganyan po, sir, may na bagat terminated na yung Northeast. Iyo mananggad. Iyo mananggad. Ikay, mas kanong titar... natakot ako sa tatara mo pagkaga. Pero malipot man lang din pagkaga. Alipot na. Iyo po. Okay. Sige, Migo. Go ahead tabi sa forecast. Kunyan daw. Diyos marahay na pagkaldaw po sa imo, Sir Henry Maceda, sa mga taga-DCGB, asin sa gabos na taga-pakinig, asin taga-subaybay kan DCGB. Sa ngayon na sa Marso 26, 2026, sa aldaw ning Webes ning pagkaga, ininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon, easterly so yung malinsangang paros na hali sa sirangang kadagatang Pasipiko, ang padagos na nagkapekto sa enterong nasyon, dahil lang kayan digdis sa Kabikulan, magiging bahagya mo panganuron sagkod sa panganuron na kalangitan na may mga pulo-pulong mga pag-uran o pagkikilat pagdagoldol. Maluya sagkod sa moderato na paros na hali sa norte sirangan sagkod sa sirangan ng mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin kadagatan kang Kabikulan, magiging banayad sagkod sa moderato ang pag-upol. Tinatayang agwat ning temperatura pigila umampoon 25 sagkod 31 grado sentigrado. Asin ang daw ay masirang at yan na alas 5.45 ng pagkaga. Asin masulunop at yan na alas 5.56 ng pagkahapon. Philippine Standard Time, alas 5.37 ng pagkaga. Ini sa Melvin Almohela reporting live. Halidigdi sa DOST, Pag-asa, Ligas. Melvin, salamat na maray, amigo. Yes po, sir. Welcome. Salamat. Apo. Good morning and God bless po. Thank you so much, mga tugang Melvin Almoela sa kamugtakan kang panahon. May kinaraman dyan sa good morning. Pero naman ko lamang good morning, sir. Good morning po, VP. Okay man po. Ulita daw. Good morning po, VP. Okay man po. Sinabi na Ronald. Nagdadangog pala ng Ronald. Adi, may tataram pa siya? May tataram pa? Iga pa siyang itataram. Good morning! May
daw ako dyan. Dinagitan kita kang gurang. Nadagit sa gurang. Sinabi na nga niya, galabaw naman niya sa adlib niya. Di pa ako nagkakareport. Basta nga man mo kung sa natindugan ko. Seda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Good morning, Angel. Good morning, VP Henry. Good morning. Good morning, maray na aga. Marahin na aga po. Tama sa mga adlib ko. Tama. Dayman, VP. Dema. Nagsabi si Mumay, ano mga, bakit nga mami wala pa? Wala pa? Wala ma? Wala ba nga ng VP Henry face-to-face klase? Iyo pala. Adi. Iyo. Nakatamungon pa siya. Ako, I like it. Gusto ko walang face-to-face para wala akong nakikitang estudyante. Di ka sure. Okay. Bakit natin may sumabat? May sumabat may problema. Bakit natin may sumabat na estudyante dyan sa... Okay, sige, go. Anyways, VP, sa mga dugang tabapong barata, arestado ang nasarong 21 anyos ng lalaki na residente kan Legazpi City matapos na masusog ini VP Henry kan mga otoridad na siya ay may bigat hampang na kaso, partikular na ang panungod sa pagpabakal o pagpakal nin mga hinaabasan na gamit. Nako. Sigon sa Legazpi City Police Station, naging katuwang ninda sa operasyon ang mga personahes ng 2nd Albay Provincial Mobile Force Company. Kung din ipigsilbi ninda ang sarong mandamiento de aresto sa nasabing suspetsado dahil sa pagbaylar kay ni sa Anti-Fencing Law of 1979 o ining Presidential Decree 1612. Nasa 96,000 pesos ang pigrekomendar na piyansa kan korte para sa iyang paramientas na libertad. Matapos weekend, hindi mapaliwanagan at maipasabot sa suspect at sa iyang diretsyo, ipigdara ini sa sarong ospital para sa medical examinasyon at yung presenting nasa kustudya kan hepatura mantang pigahanda na maibalyuman ini sa Legazpi City Jail. Yan, weekend, ang mga dugang po pong informasyon hali sa luwas in Mustaza, DCH News. Salamat, Angel, sa report. Hali po dyan sa luwas. Madali sa napading albuda, Joshua ha. Pakamalingawan ko ini. Mahagad kaya akong dispensa dyan sa sakuyang magiging inaanak sa kasal sa Kagiba Kamalig. Di ako makakaabot mo niya na aga. Pasensya na po kamuta. Dahil ko na-anticipate ining kadakol kong activity ngunyan in preparasyon po para sa Holy Week. Ngunyan kayang aga, may schedule akong recording kay Bishop Joel Bailon. Iyo po ini so available ni Bishop na schedule niya para sa recording kan sa sayang reflection para po sa Holy Week, no? Between 8 and mga 9 o'clock, no? Ngunyan pong pagkaaga. Pasensya na po kamo, di talaga ako makakaabot. After po kang recording ko, may dudumanon man kami ni EBP. Aram ko po, equally important ini dyan sa pag-attend ko. Ako kaya, pambira ako na di ako attender sa kasal. Very rare iyan. Na di po nakaka-attender mga tugang sa kasal pag ako nagnininong. Kaya lang, ko po na-anticipate ini na oras na ini na busy kami sa pag-preparasyon para sa Holy Week. No? Diyan nga ning udto, mga 11, pasiring kami ni EBP Glenn sa Lidong kay Father Momoy Borromeo. Tegwa kami kiatindiran para sa iyang, ano nga ni itong okasyon ni Father Momoy ngunya na aldaw. Ano nga ni ito Pading Mar? So, okasyon ni Father Momoy. Yung problema ko, kaya paminsan di ako nakakakuan Bossing Manong Leonito Gaviria. Yung problema ko paminsan Ano nga ni isukan ni Father Momoy ngunya na aldaw. Madali lang po at hanapon ko ha. May ika-47 sacerdotal anniversary po ni Father Momoy. Doon po gigibuhon sa Lidong kan Santo Domingo Albay. Pasensya na mga kuan, mga pamilya bata nagdidi sa kuya mismo ini sa DCGB. Dahil po kaya kang oras ko but 8:30 so kasal ngunyan dyan po sa barangay dyan sa St. John's the Baptist Church sa Kamalig Albay. Dahil po ako makakaabot. Tanda na ko ta sa barong ko. Nagamiton.
Kaya apudan ko tabi isus. Oh, anyway, de maski po de sa kuyang presensya, magpadi. Ninong po ako kina Jonathan and Melalin, Jonathan and Melalin diyan po sa Kamalig Albay, sa Bariu, Kamalig Albay, no? Baka po nagdadangog ngunyan sinda pading Arnido Nahe and Corazon Navera. Yeah. So parent inikan groom. Sorry tabi padi madi. Di ako makakaabot ngunyan na agad, may equally important po akong nakalinyang aktibidad, no. Di ko po mahindian. Buda so parent man kan bride si mading o si Pading Remigio Nacion and si Mading Nilda Perico. Pasensya na po kamot, talagang dai ko kaya na maka-attendir ngunyan sa kasal dyan sa Kamalig Albay. No? But ako yung magiging padihon dyan, madihon. Dahil pa ako makakaabot. Pasori kay Jonathan at saka kay Melalin. No? 8:30 ang kasal ngunyan dyan po sa St. John's the Baptist Church sa Kamalig Albay. No? Di po makakaabot si Ninong Henry, ngunyan aldaw. Kaya, anyway, ninong po ako nindo ha. Dahil lang ako makakapirma dyan sa kwan, sa endong marriage contract. Pero yun po sa kuyang pangaran. Pasensya na kamo ha. Dahil ko po, kaya inampig at anticipate ko kanino na duminig din sa kuya. So kani, so ano yan, so familia. Si Mading, si Pading Arnido Nahe and Mrs. Mading Corazon Navera and Mr. and Mrs. Remigio Nacion. Pasensya na po kamo mga padibuda sa kuyang inaanak sa kasal, si Jonathan and Melalin. Sorry tabi, de ko na anticipate talaga ini na igwa akong naka-schedule ngunyan na aldaw para po sa recording sa reflection kan sa muya tabing invited na mga padi para po sa Holy Week. Ito be aired po iyan next week. Upon Lunes Santo hanggang iyan po mga Huwebes Santo. Buda na taon na igwa pa lang ako ngunyan pagkatapos pa lang kaya igwa akong ano yan de ko mahindian sa pag-ibig, mga taga pag-ibig, good morning tabi, ay di ako mataram na madyan ako ta, baka may mag-standby na mga fans sa gate kan pag-ibig. Hambugiro ka kaya. sorry tabi, pasensya na tabi, madi-padi. Diyan sa basta ako ninang mabisita ko diyan sa endo pagbako na ako masyado bibisitahon ko ining harong ni Jonathan and Melalin. Mabisita ako diyan sa Bariu tabi sa ano nga ni diyan po sa Pericos Residence. Yan ha. Diyan tabi buda diyan sa Purok 6 Bariu Kamalig Albay. Hanapon ko na lang ining magagom tabi after na kaini kata nakabisyan ta para po mga tugang sa muyang mga programa sa Holy Week ha. Makakaabot po ako diyan tabi, mabisita ko dyan sa inyo, promise. Baka after Holy Week na, ako nga may nininungan man ako sa March 18. Igaman akong nininungan sa March 18 dyan sa Albay Cathedral. Dahil man ako magkakaabot Dahil ko aram na may schedule ako, may out of the country akong travel sa March 18. No? Mahali po akong March 16. No? Ang balik ko po is March tama ba? April 16 pala, sorry. Ang balik ko po is April 16. O ang hali ko April 16. Ang balik ko po saan nga sa April ta? Ang balik ko po 25 na. 25. 16 ang hali ko. Ang balik ko po is 25. O more or less 1.5 weeks. Tabi na wala ako. Pero makakaprograma ko online. Kaya duwa ining de ko matindira ng kasalin. Saro dati kong estudyante diyan sa Bicol University. Bigala-talat ko ani dumig dita. Madigdida sindang magagum, no. Kaya ano yan, pasensya na tabi, no. Duwa ini. Jonathan and Melalin, pasensya na ha, buda diyan kay Mading. Congratulations na lang sa inyong duwa. God bless you. Kay Mr. and Mrs. Arnido Nahe, si Mading Corazon Navera at saka sa parents kan bride na si Mr. and Mrs. Remigio Nacion. Sorry po mga padi, mga madi. Dahil po makakaabot si Henry M. Pero ang importante, po mga tugang, ang importante tabi, may kasal, ha? Henry Maceda, ang lalaki. Tuloy ang kasal. Wala lang po si Ninong Henry ngo niya na aga, ha? In the morning. Pasensya na tabi. Good morning, Pading Al. Pasok. Good morning, Pading.
Ako, mas gusto kong naiinod sa kuan Pag-asa Nata. sa nganing nasa kondisyon ka, Permin. Latasunta ka dyan. Nata, selling mo, kung daing Pag-asa, si Milpin ba kaso kauron ka sa bago? Kaya mati mo sa naan boses. Mina kusugan power. Gari gusto ko na nga nang dumalagan, tulos. Okay. Anyway, paday sa impormasyon, lao na ang paglanggaw nin presyo kan mga panginot na barakalon sa mga masunod na simana. Ayan ang pagtubod kan mga negosyante. Kaso hapon, the same opinion, nasasagap ta, kauron ko si City Councilor Alex Sao, sarong negosyante man sa Legazpi. Sabi niya, naglangkaw na ang bayad ninda sa tracking. Sa nga yan ipapatong, siyempre, sa presyo. Ang masafer konsumidor. Ang presyo nga kan manok, sabi niya, malangkaw na. Sigurado, masarunod na ni Bapang mga produkto. Ngayon nga medyo okay pa dahil nakul pang stocks. Pero expected sa mga masunod na simana, babati na. Kan mga konsumidores. Bako sana sa sektor kan transportasyon. Ang apektado kundi kita gabos. Digdi sa Legazpi, may price monitoring council naman na nagmo-monitor kan sitwasyon sa panginot ni Mayor Isiama Ismail. Nagmonitor sinda sa mga negosyante para in kaso man maglangkaw ang presyo ng mga panginot na barakalon dahil man maabuso kan mga negosyante dahil na duman sa pag-uroron nanotaranta dapat dahil mag-exceed lang sa 10% ang posibleng increase para dahil maabuso lalong-lalo na ang mga konsumidor. Yun. O, tama. So yun yan ang mga update by the way. May update kita sa padihon tang nagparam na si Former Kapitan Kagawad Itoy Toledo kan Baybay. Ang lubong tabi, sabi kan pamilya, Lunes na. Lunes. Lunes Santo. Sa nakaburon pa di? Yaw, tabi sa chapel kan Baybay. Okay. Sa Lunes ang lubong, alas 10. Diyan sa Bunot Catholic Cemetery after kan misa diyan sa St. Raphael Church. Okay. Na informasyon digdi sa lawas sa Alarmario DCGB. Salamat paringal sa report. Ganda ng umaga pagkasama si Henry Maceda. Ulitin mo nga, girl. Kay ganda ng umaga pagkasama si Henry Maceda. Ulitin mo nga. Ang lalaking mahirap iwanan, mahirap makalimutan, Henry M. sa Morning Hirit. Thank you, girl. Nagdadamog sa Morning Hirit. Huwag mo na kukunyan, Si Alda. Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Ulitin mo nga, girl. Si Henry M. Ang lalaking hindi Gayon? inuumaga. Gayunes? Gayunon. Gayon? Batawa na sa Magayon Festival. Tapos, Nagdadamog kamo sa kansilado po sa Magayon Festival. always. Yung pantamang pag-pronounce kaya na Magayon. Bako, it's not Magayon Festival. Ang tama po na pag-pronounce ka, Magayon Festival. Gayon. Kaya itong word lang ito, ang pag-pronounce niya, Gayon. Gayunon. Gayon Festival. Pag binugtakan mo na Kima, ang pag-pronounce, Magayon Festival. Nagdadamog Pero huni, pag kinasal ini, siyempre, maninong ako. Ronald, di ba? Ang rason sa na para di ako magkatindir, kung may sugo naman si Ma'am Brendang, ma-out of the country kami. number 1. Pero kung dahil, gari, di ako pwede talaga, ang kasal ka ini, garo, diyan gayod baka sa simbahan kan Santo Domingo, digdi sa Lidong area. Di ba? O kung, baka sa Malilipot, dahil ko gari sa Malilipot gayod, o sa Malilipot o kung Sa Morning Hirit, kaiba. ang nasabutan ko, gari, Di inuumaga. ang nasabutan ko, gari, nagupo na mag-uron-huron,
Pag-anticipate niya man, tagaring nga nag-edad na kita. Gari, ang aram ko, nag-uron-uro naman. Ano nga kitang may tarabahong doa. Gari, arog kan so resulta. Sa DCGB. Ang inisyal na uron-uron. Hanggang da ini minaagom, da ini, hanggang ini manunultol. Ako ka ito, nagkaigwang kansultero ako. Parelax ako, Ronald. Ako, nagkaigwa lang kimarayan direksyon ang buhay ko. Kanong minagom ako. Doon mo talaga ma-determinar na kung anong sa imong gustong direksyon. Pag ikuha ka ng kauron-uron sa buhay regular, pag mata mo, buda, pag uli mo, may kaurong ka, maray talaga ang direksyon kang buhay mo. Pag soltero ka pa, medyo da Hirit, kaiba. kung saan nakakaabot. Diba? Anong di totoo? Latosunta ka. Pig-isisir ko ang buhay ko. Di totoo. Pig-iwal muna naman ako Lalaking dyan na. hindi inuumaga. Kamin, Joshua. Good morning, BP. Okay man po. Good morning, BP. Bata, mogmaw na ako niya, namamundo ako, tadang makakaduman sa kasal, kan sa kuyang inaanak. Si Jonathan, buda si Melaline. Anyway, importante, tuloy ang kasal sa simbahan kan St. John the Baptist sa Kamalig. Good morning, BP. Okay man po. Ulitan. 1, 2, 3, go. Good morning, BP. Okay man po. Tamaan sa kuyang analysis. Tama. Ang kitang kan mga soltero pa minsan ding direksyon. So aki kung ano ilingon mo kan nagkaigwang girlfriend na spermi niya kauron na kwan, mari ang direksyon kang buhay niya. Kaya palang marayo ng direksyon ko. Yung ani, sabi sa kuya kan aki ko, tamang edad speak sabi mo dapat ngayon saro sa ang girlfriend ko. Correct. Oh, ngina kapag uminagum ka na, sago mo sana Sabi sa ko opo. Arog ka ang dapat yun sa ang buhay. Correct. Di ba? Opo. Schedule mo kimaray na di akong travel ha. Alam mong kutulos. Iguan akong nininungan man sa wala ako, out of the country ako sa April 18 siguro ka, maguro lang tang para yaon ako ha. I-schedule kong matanos. Saan na lang, saan na maray ka? Sa Santo Domingo, sa Malilipot? Santo Domingo, taaro ni sa imo. Iyo nga, budat, bago Tagalidong ito? Tagalidong? Pwede mang kay Father Momoy. Anya, puwit ay magayunon kay dumang ka na kay Father Momoy. Di ba? Dumang ka na kay Father Aranion. Buda, magayunon simba ni Father Momoy. Duman na lang. Duman ang resepsyon. Bala ka na. Tabuhay mo na yan. Tataw ka na. Pwede kay Father Momoy, di ba? Lidong ini, di ba? Lidong? Opo. So saan nga ni? Taga saan dito? Sa dagdag niya tong barata. Sige, Bareta, go. Yes, BP, sa dagdag niya tong bareta, garong loho nindagom ang posibleng pag-agihan kana propwesto kan sarong konsyal sa munisipyo kan Daraga nagibuhon na hybrid ang regular na sesyon kan sangguniang bayan kung saan ang propwesto ni Konsyal Attorney Pilo Dilumen alternate databi BP Henry pag Martes may face-to-face, sunod naman online, face-to-face, online. Sigon kaya kay Attorney Pilo Dilumen medyo mahal BP Henry na presyo kana produktong petrolyo asin paagi manday ini para makatipid-tipid ang sangguniang bayan kan Daragalbay asin ang mga konsyal. Alagad sigun man kay Vice Mayor Love Ruiz pagururan mo na ini kana mga miyembros kan sangguniang bayan posible sa masunod na sesyon pagkompleto na gabos sa mga konsyal na makapag-attend ka na sesyon sa kasinda magbuburutuhan kung aprobahan o dai ang nasabi ng propwesto. Pero in kaso man tabi BP Henry, medyo haloy-haloy asin duro dipisil na proseso bago maprobahan ang siring na propwesto
nakaipuan amyendaran ang sindang internal rules and procedures o kaya IRP. Ang nakasurat sa IRP kan Sanggunang Bayan kan Daragalbay, ang sesyon kada Martes face-to-face. Kung kaya sigon kay Vice Mayor Ruiz, aamyendaran mo na ini bago man maibusol ang nasabi ng propesto. Pero bago mangyari yan, paggurunan mo na kan bilog asin gabos na miyembros kan Sangguniang Bayan kung tama asin pwedeng gibuhon na ang saindang sesyon hybrid, alternate face-to-face asin online para databi BP Henry makatipid-tipid sa konsumo. Ayun. Oho. Okay. Yan, BP, dagdag niya tong istorya, Joshua Bino. HGB. Salamat Karen. Salamat Joshua sa report. Hali po dyan sa luwas. Ngunyan tabing pagkaagamian. Tras tanto, nasa linyaman si Jomar Bien sa Dagdag na Bareta. Gawang kita sa 1st District Albay. Jomar, good morning Jomar. Salamat VP Henry, may libreng sakay ang lokal na gobyerno kan tabako sa rutang Legazpi, Tabaco and vice versa. Ngunya na aldaw asin sa aga dahilan sa strike ini ang pinaganunsar kang LGU sa pagi ni Mayor Ray Bragues Consenso Sugsaya ang libreng sakay program kan lokal na gobyerno. Ngunya na aga Tabaco to Legazpi, digdi sa City Plaza, ang haralatan, igwadigding maparadang bus. Ang waiting time, alas 6 hanggang alas 7, pero pag alas 7 ang pagkaga, larga na ini dyan, pasiring sa syudad dyan, Legazpi. At yan manahapon, ali sa Legazpi, pauli digdi sa Tabaco, ang bus maparada dyan sa laog kang Ibalong Centrum for Recreation Compound o sa ICR, alas 8 hanggang alas 9 ang pagkabanggi. Pag alas 9, ma-depart na yan, pabalik digdi sa syudad kan Tabaco. Duwang aldaw ini, nag-iibuhon kan LGU, ang ani na masuportaran o may malunadan ini sa mga nanggad pwede na magpasiring dyan sa Legazpi, ngunyan asin sa aga. Okay. Yan, BP Henry Informasyon, Jomar Bien, DCG. Salamat Jomar sa report. Sabi ni Noel, grabing paliwanag, mapagal ka palang kuahon na ninong, bata ko kuahon taka. At ayun nga ni. Kaya baga, dyan sa Bicol University, dati masugsugon ako dyan na nagtutoko sa panel. So, undergraduate baga na thesis, no? Nagbiga para kuro ako dyan magkuaki bilang panel evaluator, sa mga panel evaluator sa thesis ka na undergraduate, sa communication, sa broadcasting, journalism, etc. Kaya then ako nag-aako, na ako mag-advisor, mag-thesis, panelista. Then na pa ako nag-aako, oras na may title defense, may final defense sa mga aki. Di ako nakakatindir. Nasusupog ako sa kuyang mga pag-iriba sa panel. Kaya yan ang rason kung di ako nagpaparatutukaw na sa panel kang mga thesis kan mga estudyante dyan sa Bicol University, no? At oras na may kwan, priority ko po kayang istasyon. Oras na igwaki ngayon schedule. Dahil ko pwedeng bayaan sa istasyon, priority ko tabi permi. Kumpara dyan sa ibang mga dapat nagibong ko sa luwasa. Pag tuminaram si Ma'am Brenda, si BP, buda may need tabang istasyon, maski pa anong pigigibo ko, istasyon pa ang sa kuyang prioridad. Sa kuya po yung istasyon. Ay, sa kuyang istasyon. Ito lang i-enter mo. Magiging sa kuya yung istasyon. Lalong sala. Lalong napasala, boy. Lalong napasala. Dahil seriously, priority po ang istasyon. Kaya may mga nakakakomit ako nin mga kansarong bulan nga ni. Nag-commit ako mag-speaker duman sarong eskwelahan regarding sa sa press con, so mga journalism, broadcast journalism. Di ako nakatindir, nasupugon ako eh. Iwak mo sa kuyang sugo, tabi ang kumpanya. Paningit sa Morning Hirit. Nasa linya, Shara May Leron. Good morning, Shara May. Good morning po, VP Henry. Asin sa tuyang mga paratabay.
Aram daw nito nakadaal daw haros 10 sa 20 bulkan sa manlain-lain na nasyon sa kinaban ang nag-iirap o nagsasabog. Basado sa artikulong na itala sa Smithsonian Institution, kadaklan sa mga erupsyon nangyayari sa mga isla, bulod o sa irarom nin dagat. Sa pukumas o menos 40 sa 50 bulkan sa buong mundo, napadagos ang aktibidad, nasa 20 digdian aktibong nagsasabog kada aldaw. Sigun sa pag-aadal, dakol nin tectonic plates sa earth kung sain, pag nagairoan mga ini, nagkakaigwanin pressure sa irarom kan daga na nagiging kausakan pagputok kan mga bulkan. Yan po VP ang paningit sa morning hirit ngayon na aldaw ni Webes. Ini po si Shara Milaron. Marhay na aga. Salamat, Charame. Yan po dagdag karaman sa morning hirit. Paningit sa morning hirit. Mga bareta sa GB News Express susunod makalipas kan mga patalastas. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offer junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraantabay? Download na! Ang ubo at hika, hindi na pinatatagal. Ilabas ang ginhawa, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, pa-easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Ayun o, si Dan na lang payatot dati. Ang macho na ngayon! Cheers tayo dyan!
Gaan talaga pag ang tropa malakas sumuporta. Tapos may Tanduay Light. Masarap inumin, suabe ang hagod. Tanduay Light. Gaan ng may kasama. Drink responsibly. Mas magaan ang buhay pag nandyan ang barkada at Tanduay Light. Gaan ng may kasama. Drink responsibly. Anom na dekadang nang nagsisilbi, min may pagmakulog, asin nagahatod, min magkakanigong pinansyal na produkto, asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated, RBPI, ang kaagapay, asin katuwang, kan pag-abot kan sa indong mga pangarap, 60 taon nin serbisyo, 60 taon nin pagtitiwala. Purbaran ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o darakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwa man in mga loan products. Arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small, and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated, RBPI. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Hanap mo ba'y kapeng masarap na healthy pa? Ipinakikilala Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix na tataglay ng bisag galing ng lavender extract na sumusuporta sa masarap na tulog, collagen para sa matibay na buto, glutathione para sa kutis, amplaya na nakakatulong para mapagbaba ang blood sugar level at iba pa. Sugar-free stevia ang pampakamis nito. Kaya sa susunod na paghigop ng kape, Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Ang Dr. M's 36-in-1 Herbal ay mabibili sa lahat ng butika, supermarket at grocery sa inyong lugar. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Always number one, always DCGB, Oras Pilipinas. Alas 6:11 ninaga. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines ngunyan kan mga darakula niya tong bareta sa lado lokal. Face-to-face classes sa probinsya ni Albay suspendido ngunyan na daw sagod sa Marso 27 dahil sa nationwide transport strike. Istorya kan tunay na espiritu kan Semana Santa kay puhan balikan asin sabuton sigon kay Obispo Bong Bailon kan Diocese of Legazpi. Sa lado nasyonal, emergency powers para suspenderon o bawasan ang excise tax pirmado na ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Pag-asa nagpatanid sa grabing tagmara sa masunod na bulan. Sa ibang nasyon, posibleng US-Iran talks nagtataon in pressure kay Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu. Sa business news, piso graray na buminagsak sa kantidad na 60 pesos 10 centimos kada dolyar. Health news, pagkarigos oral daw, maraot daw sa salon. Dangugan nindo ini, ha? Ang detalye taon-taon dyan, dara di Padingmar. Ulitin ko pang headline, ha? Pagkarigos oral daw, maraot sa salon, sigon sa mga eksperto. Tama man palanso iba. Nahalos habo maglukot sa tubig. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga darakulang bareta sa lado lokal. Suspendido ang gabos na face-to-face classes ngunyan aldaw sagod sa aga Marso 27 dahil kan duwang aldaw na nationwide transport strike sa gabos na pampubliko asin pribadong eskwelahan. Basado sa ipinaluwas na PDRRMC APSIMO Advisory 2026 na pirmado ni Acting Governor Diday Co, ipinautob ang alternative learning modality sa gabos na level sa probinsya ni Albay. Apera kay ni nabisuhan man ang mga lokal na gobyerno na gamiton sa kanya-kanya nindang mga resources tanganing makapag-opreser in libreng sakay sa piglaoman na ma-stranded na mga pasahero.
Preparado ang gobyerno probinsal kan Albay na mag-opresyon ng libreng sakay para sa commuter na maapektaran kan duwang aldaw na transport strike ngunyan aldaw. Marso 27 asin sa agang Marso 20, ngunyan na Marso 26 asin sa agang na Marso 27. Sigon kan Albay Public Safety and Emergency Management Office Head Oscar Roberto Cristobal, plano na maisakop kan libreng sakay ang primer distrito, segundo distrito asin tercer distrito kan Albay sa bagi kan pagkipagkoordinar sa maniba-ibang ahensya di gobyerno. Mientras tanto, pinag-anunsyo man ni Tabaco City Mayor Ray Bargais asin Santo Domingo Mayor Bong Banda na mapresyon man ang sendang kanya-kanyang lokal na gobyerno libreng sakay na mabiyahe pasiring sa Legazpi City. Dagdag na mga bareta, mga tugang sa lado lokal. Ikalimang taon na Yamang Gubat and Yamang Dagat Trade Fair 2026 Kandinar, Bicol, bukas sa aga sa publiko. Angel Mostasa sa report. Tagtod pa sa aga, aldaw nin Biyernes, Marso 27, 2026, pwedeng makabakal ang publiko kan mga produktong pigkatangro kan nasa 22 na mga akreditadong micro, small, and medium enterprises sa nagpapadagos sa Fiesta Iyamang Gubat, Iyamang Dagat Trade Fair 2026 sa Ayala Mall, Legazpi. Sigon sa Department of Environment and Natural Resources Bicol sa panganat ni Regional Executive Director Francisco Milia Jr., kaibahan sa mga produkto na ipibibida digdi and man iba-iba mga local delicacies and snacks, processed seafood, cacao and pili-based products, mga handicrafts as in home decoration na gibo sa abaka, ratan, bamboo as in shell, ornamental fish as in aquarium, kasabay pa ang mga wooden furniture as in iba pa. Sa welcome remarks ni DNR Bicol OIC Assistant Regional Director for Technical Services, Ronel B. Astor, ang aktibidad na giging paagi para mapalangkaw ang kaaraman kan publiko manungol sa importansya kan kadlagan, marines as in ang recursos natural, mantang pigil suportaran ang local partners. Niyan sa pigtawanin doon ni Red Milia na ang pangangataman sa kagubatan ang bako sarong individual o sarong environmental responsibility, kundi sarong economic responsibility. Mantang ang pagproteher sa kapalibutan ang bako usa na sa paagi kan sarong aldaw na aktibidad, kundi sarong commitment na uro aldaw dapat na pagtarabangan para ma-realisar. Dagdag na bareta, Angel Mustaza, DCTV News. Magpapadagos ang pangapudan kan gobyerno kan grupo o sa gobyerno kan grupo kan Condor Piston Bicol asin tanggol pasada network sa probinsya ng Albay na ibasura ang oil deregulation law asin halion ang 12% na expanded value-added tax o EVAT asin ang excise tax sa gasolina katakod kan nationwide transport strike na mapon ngunyan aldaw. Sa entrevista kan DCGB News kay Condor Piston Bicol President Ramon Riscovilla, sinabi kay ini na mapartisipar sa welga ang gabos na mga jeepney drivers na may biyaheng Daraga Legazpi, may rutang Loop 1 asin 2 Tahoe Road asin ang biyahe pasiring sa tercer distrito Canalbay. Sigon kay Riscovilla, ang katuyuhan kan sa indang pagwilga yon para mahiling kan gobyerno na sinda nagkakasararo sa indang pangapudan na ibasura an oil deregulation law na haloy nang nagpapasakit sa sektor kan transportasyon. Ang liman misya na po tanggalin po ang oil deregulation law kasi 28 years nagsisyandig po. Hindi na nagigibog kaya ng gobyerno. Kundi yan ang batas niya na 80% na yan, hindi kaya 80% protection sa mga malalaking daywang korporasyon. Sila po ang nagtatakda ng presyoan. Kung saan, kung matatandaan ta, ang sabi sa gobyerno ta, 10 bulan pa bago makaigo ng dira, 10 bulan, na-stack ta. Pero dahil nga may pata, pati alam ang gobyerno, 10 bulan, simana pa lang, nag-aragawa na po ang pagtatag presyo. Tingog ni Condor Piston Bicol President Ramon Riscovilla sa entrevista kan DCGB News. Mientras tanto, babalikan asin sabuton ang istorya kantunay na espiritu kan Semana Santa. Inang pinagdumdum ni Legazpi Diocese Bishop Most Reverend Joel Bailon sa Katoliko kasunod kan obserbasyon kang Holy Week sa masunod na semana. Sa iyang mensahe, sinabi ni Bailon na dapat tauwanin special na atensyon ang Semana Santa pun sa aldaw nin palaspas sagkod na ini matapos sa Easter Sunday. Pigimbitaran man ni Bishop Bailon ang publiko, partikular na ang mga Katoliko na taunanin panahon. Balikan asin sabuton kung natainapod ang Semana Santa ng pagsakit, pagkagadan asin pagkabuhay liwat sa kagurangnan. Katakod kay tinawan ni Don Canubispon ang pagpreventar o paglimitar sa paggamit ng cellphone, ano man na material na bagay asin pag-attender ng mga party mantang pig-obserbaran ang Semana Santa. Iniimbitaran ko ka muna
aliun tangon na po ang distraction kang kinaban sa cellphone, iyan mga ang party-party dig dito. Today kita makaibit kat, diba? Kung igwanan din mga graduation, igwanan kung ano pang receptions. Pero, i-limit ita po itong kaugmahan na material, kundi masakay kita sa espiritu kaining Semana Santang ini. Ordinansa na maproteher kang 6 kilometro na danger zone kan mayon sa mga istaran asin aktibidad padagos na pig-aadalan. Karen Ala sa report. Padagos pang tigsusuy-suy kan Committee on Public Order and Safety kan Junta Provincial kan Albay ang ordinansa na maproteher na dapat sa 6 kilometer danger zone kan mayon sa mga construction, istaran asin iba pang mga aktibidades na pwedeng makadanyal kang protektadong danger zone. Ang ordinansa na ipig-utorisar ni Board Member Harold Imperial may titulong Institutionalizing Resilient Land Use, Activity and Development Regulations within the Mayon Volcano 6 kilometer danger zone. Kautuban na makapaarali na ang probinsya kay mga residente na nasa 6 kilometer danger zone sa pagsabing apwera sa mapangatamanan ang danger zone dahil na magparagastos ang gobyerno kada beses na may kalamidad na minabutwa dyan. For dahil kasi suportaran sa ang gobyerno ang mga nawawalat kaining pagkabuhay. Kaya komprehensibo ining Sisoy-Soykan Committee on Public Order. Kung maipasar ini bilang ordinansa, magabat ang sustento kay Mikan probinsya sa relocation o istaran duman sa mga madadalaganan na residentes. Karan Ala, DCGD. Inahimutika ni Department of Public Works and Highway o DPWH 3rd District Engineering Office Chief Planning Division Engineer Richard Moit ang alegasyon ni Department of Agriculture Secretary Francisco Cho Laurel Jr. na igwasinan ng Ghost Farm to Market Road Project sa lugar Binogsakan, Ginubatan, Albay. Magigiramduman na personal na in-inspection ni Secretary Laurel kanakalis na daw ang nasabing access road na may 0 kilometrong laban o laba asin 5 metro na lapad kung saan basado sa initial na validation kan Department of Agriculture Internal Audit Service kan Nobyembre 2025 na pag-araman ang Farm to Market Road ang daig binugtakan sa inaproba o daig na ibugtak sa inaprobara na lokasyon kan DA. Mientras tanto sa entrevista kan DCGB News kay Moit, sinabi man kay ninawara sindanin pinag-implementar na Farm to Market Road na may 0 kilometro ang laba asin 5 metro ang lapad sa lower binugsakan kundi ang sukol kay ni 1.3 kilometro ang laba asin 5 metro ang lapad. Sinabi ni Moit na haloy na naging practice kan DA ang pagmonitor kang proyekto nindang pang-infrastruktura alagad ngunyan sa nang taon 2026 sinda nag-investigar kang proyekto kan taon 2019. Inaminado man si Muit na nasala ang kontraktor sa pagbugtak kan road marker sa nasabing Farm to Market Road kaya nagkaw sa ininin kariribukan sa publiko. Katakod kaya ni sinabi ni Muit na handan sa indang dokumento para magsimbag sa mga alegasyon kan Department of Agriculture. Already ang documentation kung ano ang kamukang DA for clarification para masimbag niyan. Waiting lang po kami kung ano ang possible na communication ay paabot sa kanya. Tingog ni DPWH 3rd District Engineering Office Chief Planning Division Engineer Richard Muit sa entrevista kang DCGB News. Mientras tanto, aramon tadawaan mga schedule para sa Semana Santa diyan po sa simbahan asin parokya ni San Rafael sa Legazpi Port District. Detalye kang istorya hali kay Jennifer Vinson. Jennifer, good morning. Niluwas na kan St. Rafael de Arcangel Parish ang opisyal na schedule kan mga aktibidad para sa Semana Santa 2026 na magapoon sa Palm Sunday sa Marso 29. Sa alas 6 nin aga, magkakaigwanin pagbendisyon kan mga palaspas asin prosesyon hali sa Quezon Avenue sa tangod kan NCC Main Pasiring sa simbahan. Magpapadagos man ang mga korumpisalan asin via crucis sa mga sumusunod na aldaw kan Semana Santa kada alas 6 sa Banggi. Mantang sa Huwebes Santo, alas 8 nin pagkaaga magkakaigwanin Christian Mass sa Albay Cathedral asin misa kanhuring pamanggi sa alas 5 nin hapon. Sa Biyernes Santo, ikatulo sa bulan nin Abril, nakalinya ang mga aktibidad poon alas 7 nin aga, ini ang louds o morning prayer, kurumpisalan sa alas 8, 7 palabras alas 12 nin udto, selebrasyon kan pasyon nin kagurangnan,
alas 3 nin hapon, penitential procession alas 6 nin Banggi, asin Solidad sa alas 10 nin Banggi. Mientras sa Holy Saturday, alas 8 nin Banggi, gaganapon ang Vigilia Pascual sa banal na Banggi na nagtatampok ning bendisyon kan kalayo asin liturhiya kan Eucharistia. Matatapos ang selebrasyon sa Domingo nin pagkabuhay sa Abril 5 sa paagi kan sa lubong sa Sawangan Park sa alas 4 nin aga. Mantang susundan ini ng regular na mga misa sa parokya. Dagdag na Bareta, ako po si Jennifer Vizon, DZGB News. Oras Pilipinas, alas 6:25 po nin pagkaaga. Padagos kitang unyan sa mga bareta sa lado nasyonal o kaya sa lado lokal. Mga illegal na pagpalod ninyog, nagiging padagos ngunyan o rampant sa 3rd District Canalbay. Jimmy, nasalita sa report. Talagang dakol po ninyog ang masasakripisyo sa ngunyan na panoonin kadipisilan ng pagkabuhay kan mga tao epekto kan gera, haros gabos, pamahal ang mga pamakalon kung kaya nababalingan para mapagkuhanan ng kwarta iyo ang mga kahoy asin mga puuning nyog illegal na pigpaparalod asin ipigpapabakal maski sain nadigdi sa 3rd District sa mga monitoring asin patrolya kan kapulisan dakol ang mga nadidiscovering abandonadong mga rinitasong nyog asin ibag good lumber ang mga ipatura na igwanin mga na-recover na mga nyog asin mga ebidensyas na nakatambak sa ampangan kan sa indang ipatura iyon UAS PNP asin ngunyan ang latest ang Pulangi maabot 108 board feet abandoned na mga rinitasong nyog na recover sa barangay Lanigay. Sa ngunyan under investigation pigahanap ang mga responsable kay ni para mapanimbag. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Oras Pilipinas, 6:27. Nin morning, dumang kita sa report ni Padingalan Mario. Hali po dyan mga tugang sa luwas. Aramon ta, ang iba pang mga istorya sa lado lokal. Kuya po ang sa iyang istorya. Good morning, Padingal. May resolusyon na pinasar ang sanggunian palunsod para firmahan ang Memorandum of Agreement entre kan City Government ni Mayor Isiam Ismael asin nagkapirang pribadong grupo para sa pagpapakusog kan Earth Savers Program digdi sa Legazpi City. Pinasar ini ni City Councilor Charlton Lahara bilang chairman kan Committee on Environment and MOA entre kan City Government, Department of Education, Bicol University, University of Santo Tomas, Divine Word College, DCGB. Katuyuhan kanina pakusugon ang mga programang pang-environment. Saro ini kan mga priority kan administrasyon ni Mayor Ismael. Kaya yaon man ang suporta ka grupo. Nag-aagi na sa committee meeting kaya pinasar na resolusyon approve na ini sa sanggunian panglunsod. Alarmario, DCGB. Dagdag mga tugang na mga bareta sa lado lokal, Duterte Road sa Daraga, temporaryong isasarado sa maabot na Domingo. Joshua Bino sa report. Darakan mangyayaring fun run, temporaryong isasarado ang Daraga Urban Tourism Eco Route o mas midbid sa apod na Duterte Highway sa munisipyo kan Daraga Albay. Ang fun run na ini iyon bilang pagselebrar kan National Women's Month na pinag-organisar kan JCI Daraga asin pakikipagtabangan man kan lokal na gobyerno. Apo dun ini na Dalagan Magayon 2026 Fun Run for a Cause o na sain pinag-anunsyar na nga na ang temporaryong pagsarado kan Duterte Highway para siyempre masiguro ang safety asin seguridad kan mga partisipantes asin para man magayon ang dalagan kan nasabi ng aktibidad. Temporaryo man sa naning isasarado, magpuon alas 4 ang maagahon hanggang alas 10 ang pagkaaga kan Marso 29, 2026. Aldaw iyan ni na Domingo.
kung kaya katakod ka na nasabi ng aktibidad, pinag-abisuhan ang mga motorista na mag-agi na muna sa talagang agihan ining binitayan Banyag Road tangani ng makalikay tuman sa mangyayaring aktibidad diyan sa Duterte Highway. Naghagad man ni na pasensya ang lokal na gobyerno sa posibleng inconveniensyang darahon kaining mangyayaring road closure sa Domingo, alagad gigibuon ang siring na bagay bilang pagsuporta digdi sa dalagan magayon 2026 Fun Run for a Cause kung saan ang mayor na katuyuhan iyo ang nakatikom likuman ni na pondo ay tatabang para sa sarong festival kan barangay digdi sa Daragalbay, partikular na itong may kinaraman sa Pamaypay. Dagdag na balita, Josh Fabino, DCTV. Blood donation drive gigibuhon katakod kan selebrasyon kang Semana Santa. Friel Nase sa detalye kang report hali dyan sa Alua. Makondusir nin sarong blood donation drive ang Provincial Health Office o PHO Canalbay sa maabot na Abril 8, 2026. Tulos pagkatapos kan sarong simanang bakasyon katakod kan Semana Santa. Sa pakikipaguron kan DZGB News, sinabi ni Albay Provincial Blood Coordinator Maria Angeli Trajano, nakikipag-koordinar naan sa indang opisina sa nagkapirang mga departamento sa laog kan Kapitolyo, mga eskwelahan as in uniformed agencies sa mas amay na panahon, tanganing mamantenir ang sufisyenteng supply kan dugo sa probinsya. Sigun pa kay Trajano, bako sa nang ang Kapitolyo ang magkukondisir kan donation drive, kundi ang nagkapirang mga munisipyo man sa bilog na probinsya sa parehong aldao. Mientras tanto, maanunsyo ang PHO kan QR code para sa pre-registration ngunyan daw para sa gabos na gustong magdonar. Dagdag na barata, Friel Nase, DZGB. Oras Pilipinas, 6:27. Iba pa niya itong bareta. City Price Monitoring Council kan Tabaco City. Nagbilog nin plano sa taho kan Padagos na paglangkok kan presyo kan gasolina. Report kay Jomar Bien. Pinuunahan na kan lokal na gobyerno kan Tabaco ang mga lakdang para masiguro na dahil kimag-abuso sa presyo kan mga barakalon sa dahilan sa padagos na paglangkaw kan presyo kan mga produktong petrolyo. Kasudma nagkonbina ang City Price Coordinating Council kan Tabaco kung saan pinagurulayan ang mga dapat nagibuhon tangani na mamonitor asin maagapan ang posibilidad na paglangkaw kan presyo na daiman o bako ng makatarungan o rasonable. Nagtindir sa nasabing pag-urulay na ipinapod ni Mayor Ray Bragais, mismong ang Provincial Director kang Department of Trade and Industry, si Mr. Noel Bunao, kasarabay ang Philippine National Police, Philippine Coast Guard, City Agriculture Office, Business Permit and Licensing Unit, ang City Legal Office, ang Economic Enterprise and Management Unit, pati na ang mga representantes kan Tabaco City Filipino Chinese Chamber of Commerce asin mga paratyenda ning karne asin gulayon sa merkado publiko kan Tabaco. Nagkasararo sinda na kaigwanin kooperasyon asin magtarabangan na may ibitaran ang paglangkaw kan presyo pati na ang hoarding kaiding mga panginot na barakalon. Yan ang report. Jomar Bien, DCG. Si Karil Caritero may dagdag man na bareta. Good morning, Karil. Karil, good morning. Good morning po. Go ahead. Nagselebrar ngunyan ang Philippine Coast Guard Bicol kan sa iyang ika-27 founding anniversary sa Hotel St. Elisa, Legazpi City bilang pagpadagos kan sa iyang commitment sa maritime safety asin proteksyon kan marine environment sa reyon. Dangan ang temang empowering maritime community and securing safe seas and marine environment across the Bicol region through PCGI Care. Nagkakatipon ang mga personnel kan Coast Guard, partners asin stakeholders. Pinapanginutan ang selebrasyon ni Philippine Coast Guard Commandant ADM Ronnie Hill L. Gavan, kay si Coast Guard Deputy Commandant for Administration VADM Hostilio Arturo E. Cornelio asin ang mga opisyal kan distrito na pinamumunuan ni Como Ivan E. Roldan.
kaakibad sa programa an misa, blessing nin mga bagong sakayan, presentasyon kan mga award, asin pagpamitbid kan mga personnel dahil sa saindang serbisyo asin kontribusyon. Padagos na pinagdibay kang Coast Guard Bicol ang misyon na pakusugon ang maritime security asin masiguro ang mas ligdas na kadagatan para sa mga Bicolano. Yan ang dagdag na balita digdi sa luwas. Ini si Karel Caretaro, Maray na Aga. Mabalikan mga bareta sa lado nasyonal, pakalipas po kay ni GB News Express. GB News Express. Ang atay ay importanteng organ ng katawan. Sa unhealthy lifestyle, maaari itong madamage at humina. For liver health, may Liverate Pro. Ang Liverate Pro ay silimarin and vitamins. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. Liverate Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Take it from the pro. Mag-liver up na. Liverate Pro. Mabibili ang Liverate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa maayos na liver function, Liverate Pro. Liver up na tayo with Liverate Pro. Wala kang di malalampasan pag may tiwala sa sarili. Tagay na sa swabing lasa at hagod ng Tanduay Rum. 170 years nang naniniwala sa tibay ng Pinoy. Ang tunay na matibay, may tibay Tanduay. Drink responsibly. Tunay ang tibay mo, kaya Tanduay ang tagay mo. Drink responsibly. Branded computer ba ang hanap mo dito sa Bicol? Aces na ang sagot dyan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair. Available ang brand new laptops, desktops, printers, gaming desktops, gaming chairs, CCTV systems, at iba pang computer accessories. Hindi lang yan. Quality, branded, authentic, and trusted ang kanilang products na binibenta. At very reliable ang kanilang repair services. Authorized service center din sila ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon, Sharp Copier, HB Chewy at Magic. Kaya siguradong maaasahan ang repair at serbisyo. Bisitahin ang kanilang branches sa mga sumusunod na address. Aces, ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Barangay 26, Dinagaan, Legazpi City, Albay. PC Micron Daet, F. Pimentel Avenue, Barangay 6, Daet, Camarines Norte. PC Micron Virac, EJ Rubio Building, Gugon, Serangan, Virac, Catanduanes. PC Micron Sorsogon, Unit 1, B. Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Polvorista, Sorsogon City, Sorsogon. Dito ka na sa Aces. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair at serbisyo, maaasahan pa. Call or text 0917-558-0067. I-like at follow ang facebook.com/albaycomputer. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City near Aleco, Rabvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco beside Siga Hospital, Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambal po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na!
Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! GB News Express. News Express. GB News Express. Oras Pilipinas, alas 7 o kaya alas 6:31 nin pagka o 39 nin pagkaaga. Padagos kita ngunyan sa mga bareta niya to sa lado nasyonal. Isinusulong po ni Senador Bam Aquino ang pag-aapod na targeted na tabang kan gobyerno para sa mga MSMEs as in middle class. Nanindugan si Senador Bam Aquino na kaipuhan ang tabang suporta sa mga micro, small and medium enterprise o MSMEs as in mga maluluyang sektor nin middle class na apektado kan pagtaas kan presyo dara kan problema sa Medio Oriente. Sigon kay Aquino, dakol na mga Pinoy ang kaipuhan na igwanin aldaw na sweldo asin sa radet na negosyante ang daig kwalifikado sa mga tradisyonal na ayuda kan gobyerno alagad mantinido na apektado kan epekto kan bagsak kan ekonomiya. Sa naman doon ang targeted na ayuda para maabot ang apektadong sektor nin middle class para mapaggian ang sa indang pasanon sa tahaw kan halangkaw na presyo kan produktong petrolyo asin mga barakalon. Kasabay kay ni sinabi na Aquino na importanteng mantinido na bukas ang mga negosyo asin matibay ang ekonomiya sa paagi kan pagdataon din targeted na tabang sa MSMEs asin mga trabahador sa sektor din transportasyon. Sinabi niya na pwede na magtao ang gobyerno yung suporta sa paagi kan fuel subsidies, direktang tabang pinansyal o kaya ayuda asin ang pagpapakusog kan koneksyon sa supply chain kasabay ang mas halangkaw na procurement hali sa MSMEs. Minidbid ni Aquino ang importanteng papel kan lokal na gobyerno sa makaskas na paghatod din ayuda para sa mga ini makaabutulos sa mga komunidad. Sa Aquino ang inot nang nagpatanid may kinaaraman sa krisis sa nasyon asin nangapuda na magdeklara ang gobyerno ni State of National Emergency para epektibong matsimbagan ang mga problema. Sinulod man ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang pagdeklara asin ang pagdeklara kang State of National Emergency sa paagi kan Executive Order number 110. Pirmado na ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang Republic Act 12316 na nagdataon din sa Presidente ng Emergency Powers na suspenderon o bawasan ang excise tax sa mga produktong petrolyo. Ang lakdang na ini kasimbagan kan gobyerno sa daing patod na pagitaas kan presyo ng produktong petrolyo dara ka nagkukusog na kararibokan sa Medio Oriente. Sirarom kan bagong ley, pwedeng suspenderon o mabawasan kan Presidente ang excise tax sa petrolyo sa rekomendasyon kan Development o kan Development Budget Coordination Committee asin ang koordinasyon sa Department of Energy kung ang average na presyo kan Dubai crude oil o minabot o magsubra sa $80 kada bariles sa lawag din sarong bulan. Ang suspension o pagbawas pwedeng ipataw sa mga partikular na produktong petrolyo. Pwedeng suspenderon o medyo bawasan ang excise tax depende sa sitwasyon. Ang kada suspension o pagbawas efektibo sa nanin maximum na 3 bulan pero pwedeng palawigon ninsagkod sarong taon. Kapag nagbaba ang presyo ng petrolyo sa $80 kada bariles, mabil tatulo sa normal na rate ang excise tax na dai kaipuhan nin bagong direktiba o ley. Ang emergency powers ni PBBM pwede sanang gamiton sa Disyembre 31, 2028.
kumpiyansa mga tugang si Presidente Ferdinand Marcos Jr. na dahil maubusan ng supply ng petrolyo ang Pilipinas sa tahukan tensyon sa Medio Oriente. Sigon kay PBBM, supisyente ang presenting stock kan nasyon para sa masunod na 45 o 45 nga daw. Alagad siniguro niya na dahil mapundo duman. Dahil sa sitwasyon, sinabi kan Presidente na gabos na klase ng produktong petrolyo yung pigahagad kan Pilipinas tanganing masyerto ang seguridad sa petrolyo. Kaya naman ni Marcos na may kapasidad ang nasyon na magproseso ng krudo dahil sa lokal na refinery arog kan Petron. Sinabi niyang gasolina, diesel, siyempre ang pinaka-importante sa Pilipinas asin kerosene, kasabay ang fuel o jet fuel para padagos na maglayog ang mga eroplano. Siniguro niyang daimapon na ang gobyerno sa koordinasyon sa ibang nasyon para masiguro na may perming makukuha ang supply din petrolyo ang mga Pilipino. Inapurbara na mga tugang kan Department of Budget and Management o DBM ang pagpapaluwas nin 20 billion pesos na pundo tanganing masiguro ang supply at nin petrolyo kan nasyon asin maproteheran ang mga Pilipino sa epekto kan global oil crisis. Saksyon kan Department of Budget and Management bilang kasimbagan sa direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na siguroho na dai na mamatian nin maray kan mamanuaan ang gabat kan epekto kang halangkaw na presyo nin petrolyo. Sigon kay kay DBM Secretary Rolando Toledo nan pondo kukuhanon gikan sa Malampaya Gas Fund tanganing maprosuportahan an emergency energy security program na may kamautan na mapakusog ang supply ng petrolyo, mapugulan ang kakulangan ng supply asin masimbagan ang epekto kan paborubagong presyo kay ni sa pangkinaba na merkado. Sinabi ni Toledo na makusog ang tugon kang presidente na siguruho na daing mamawalat na Pilipino gikan sa namamatean na halangkaw na presyo ng petrolyo. Ang 20 billion pesos na pundo gagamiton para sa pagbakal nin produktong petrolyo. Kay bahanig di ang diesel, gasolina asin LPG tanganing mapakusog ang reserba kang nasyon asin maging estable ang pump prices asin maiwasan na matraso ang operasyon kan transport logistics, agriculture, emergency response asin iba pang mahalagang sektor. Yan naman nindo ni Toledo na 20 billion pesos na pundo yan para sa seguridad sa biyahe, hanap buhay asin ang pang-oral daw na buhay kan mga Pilipino. Masunod ang iba pang mga bareta makalipas kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Mga pasalubong bang hanap nyo? Dahil problema. Sagot yan kan Mayon Treats Food Products, the home of Bicol's finest pilinat-based products. Makukuha along Diversion Road, San Francisco, Ginobatan, Albay. Mababakal digdi ang iba-ibang klaseng pasalubong. Arog kan pili polvoron, pili for the gods, pili mango for the gods, pili yema tart, pili hopia, asin sari-saring salted galletas. Apwera kaini, igwapanin manamit asin masiram na 450 degrees pizzeria. Mababakal man ang saindang mga produkto sa saindang mga outlets sa Legazpi Grand Terminal asin BIA. Basta pasalubong, hanapon Markado na Mayon Treats Food Products. For orders and inquiries, hanapon si Mr. Marlon D. o mga aki niya na sina Jazz Ariel D. as in Jamuel D. o mag-apod sa mobile number 0917-122-2895. Sign ka pa! Sa Mayon Treats na! May pasalubong na, may pahalo-halo pa! Madais halo-halo, masiram talaga! May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito.
Congratulations, Mommy and Daddy! Ako si Doc Mike. Bakunado na po ba si baby? Bago umuwi, siguruhin mapapakunahan muna si baby ng BCG vaccine para sa tuberculosis at Hep B vaccine naman para sa hepatitis B. Ito po ay libre at kailangan ng lahat ng bagong panganak na sanggol. See you po ulit pag 1.5 months na si baby para sa kanyang unang bisita. Tandaan, wais pag kumpleto ang bakuna ni baby at ang wais ay laging ligtas. Paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. GB News Express. GB News Express. Mga tugang, dakulang agyat ngunyan para kay Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu ang posibleng panibagong orolay entre kang Estados Unidos sa Iran mantang nagpapadagos ang gyera sa rehiyon. Nagugat ini kang pahayag ni US President Donald Trump na bukas siya sa anuman na negosasyon sa Iran para mabawasan ang tensyon kay bahan na dyan ang anuman na pagtukar sa limitasyon sa nuclear asin ballistic missile program kang Iran na pinahimutikan man kan Tehran. Mientras naman tinido ang Iran sa saindang posisyon na nagdedemand kan mga kompensasyon asin garantiya bago pakihurunan sa Amerika. Sigon sa mga analyst, under pressure si Netanyahu na pagkukonsidera na naging pangenot na naggusulong kan agresibong kampanya kontra sa Iran. Kung babalo ni Trump ang negosasyon dahil minauyon sa kamabutan kan Israel, posibleng madifisilan si Netanyahu na ipautuban sa iyang strategy kasabay ang pagmantiner kan suporta kan publiko. Mantang pigbabalansiman kan Amerika ang diplomasya asin padagos na presensya kan military kaini sa Medio Oriente. Mantinidong mas agresibo ang posisyon kan Israel sa rehiyon matapos ni anunsyo ni Israeli Defense Minister Israel Katz na mantinido sindanin mahiwas o matindog sinanin mahiwasan na security zone sa South Lebanon sagod sa Litani River bilang parte kan sa indang kampanya kontra sa grupong militante na Hezbollah na nagsusuporta sa Iran. Bareta, may kinaraman po sa negosyo sa satuyang nasyon. Business News. Sa giraray na buminagsak ang balor kan piso kontra dolyar sa pagsarado kan trading kasuhapon matapos ining bumalik sa level na 60 pesos 10 sentimos kada dolyar. Napag-araman na medyo nakabawi ini kan nakaaging aldaw kan uminabot sa 59 na level alaga day naghaloy buminaba giraray. Ang pinakahababang kantidad sa piso kontra dolyar iyon na rehistro kan nakaaging simana na 60 pesos 30 sentimos sa nagdaranin kahaditan sa mga negosyante asin konsumidores. Sigon sa mga analyst, padagos na naapektaran ang piso kan global market asin tensyon sa Medio Oriente na nagbubusol sa mga investors na pumabor sa mas ligtas na assets arog kan US dollar. Apisar kan mantinidong maluya ang piso, siniguro kang Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP na may sufficienting foreign reserves as in monetary tools para mamantiner ang estabilidad kan ekonomiya para sa mga OFW, masalanggaw ang kandidagan sa indang remittance sa lokal na kwarta, alagad para sa negosyo, asin para bakal, nangangahulugan ini mas mahal na imported product asin serbisyo. Health News, kasabay po si News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, baby. Natural na sa mga Pilipino ang pagiging vain o malinig sa lawas. Nagtutubod ang kadaklan na anday pagkarigos oral daw sana. Nakakabawas din kakayunan asin kagwapuhan in sarong individual. Alagad si Ron sa nagkatirang dermatologist na nagkondukta nin sarong bagong pag-aagal gikan sa Boston na diskubre nindang nakakaraot palan sa salud ang pagkarigos oral daw. Na-discover nindang ang nakatuda ng pagkarigos permi na kakausan ng pagmara o pagdadry kang kulit asin nagtatanggal kan natural essential oil sa lawas. Pero pa ni sa unintentional na pagkadaan sa mga good bacteria na nagtatabang para tulos ng ma-repair ang small cracks sa kulit because of dryness. Paliwanag ang mga eksperto na the more frequent we take a bath, lalo na using hot water, mas dakula ang chance na maraot ang satuyang kulit asin posibleng ma-irritate asin ma-build up ang bad bacteria that may lead to skin infection. Sinabi pa na this study can be traced back through history na manunutaran na ba kung uso ang nakaugalan ng pagkarigo sa mga native na tao not until early 20th century. Katakot kani dahil sa nadiskubre ka mga eksperto,
Awiso nito na limitaran ang pagkarigos din sa sagod sa 10 minutos every day after 2 to 3 days. Sana. At yan tandaan na magkarigos na using lukewarm water o gabinod na tubig. Paliwanag pa ka mga eksperto na ang mahalaga maging malinig sa lawas dahil sana masubrahan. Health from News Days, Bardila, Dahigiba. Name. Tama man pala. Nani ba rin nagkakarigos? May rason palang sinda. Pwede. Pag-asa Ligaspi, kasabay po mga tugang si Milvino Almuela sa Kamugtakan Kampanahon. Diyos marhay na pagkaldaw po sa mga taga-DCGB, asin sa gabos na taga-pakinig, asin taga-subaybay ka DCGB. Sa ngayon na Marso 26, 2026, sa aldaw ng Webes ng pagkaga, ininang sa tuyang latest update sa Kamugtakan kang sa tuyang panahon, easterly so yung malinsangang paros na halis sa sirangang kadagatang Pasipiko, ang padagos na nagkapekto sa enterong nasyon, dahil ang kayan digdis sa Kabikulan, magiging bahagya mo panganuron sagkod sa panganuron na kalangitan na may mga pulo-pulong mga pag-uran o pagkikilat pagdagoldol. Maluya sagkod sa moderato na paros na halis sa norte sirangan sagkod sa sirangan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin kadagatan kang Kabikulan, magiging banayad sagkod sa moderato ang pag-upol. Tinatayang agwat ng temperatura pigila umampoon 25 sagkod 31 grado sentigrado. Asin ang aldaw ay masirang at yan na alas 5:45 ng pagkaga. Asin masulunop at yan na alas 5:56 ng pagkahapon. Ini sa Melvin Almuhela reporting live. Halidigdi sa DOST, Pag-asa, Ligaspi. GB News Express. GB News Express. GB News Express. Mga liver lovers, oy, so mga liver lovers natin dyan, na mga listeners na, mga liver lovers, kumusta pang lifestyle natin? Party on atay later, nababaliwala pa rin ang liver. Huwag ignorin ang kalusugan ng atay dahil maaari itong tamaan ng disease tulad ng fatty liver. Makatulong ang araw-araw na pag-inom ng liver aid. Pero pag may tama na, paano na? Kailangang mag-liver up, kaya naman may bagong liver aid. Liver Aid Pro. Liver Aid pero Pro. That's right, Liver Aid Pro. Hindi lang supplement, ito ay Silimarin Plus multivitamins na may marhay na Silimarin para sa proteksyon, nin atay para sa dagdag na asin igwain din dagdag na vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Ang hepatic protector, sustansya po na nagbibigay proteksyon o nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang nadamage na tay maaring muling bumalik sa dating buo at malusog na nyo. Ito pa, ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaring maging support o makatulong sa treatment ng iba-ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro. Hindi kailangan ng doctor's prescription. Proper diet at exercise kasamang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid. Pero yan ang kailangan natin para sa malusog na tayo. Mag-liver up na. Ang Liver Aid Pro ay available po yan sa Mercury Drug, Watson, South Star Drug, in leading drugstores nationwide. Silimarin Plus multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Nagdadangog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Alright, sandali lang Joshua ha. Ulitong ko lang iniapudang sorry tabi mga padibuda mga madi. Baka aram ko nakaantabay dyan sa Bariw Kamalig Albay, so sa kuyang bagong inaanak habang naghanda sila kang kasal niya na 8:30 nin aga. Ang kasal ninda alas 8:30 nin aga dyan po sa St. John's the Baptist Church sa Kamalig Albay. Pasensya na po kamo, di ako makakaabot ngunyan na aldaw ta may equally important po akong asikasuhon ngunyan. Maduma na kamo noy? Maduma na kamo Di ako na, so ready na? Okay, sige. May
may mga schedule kaya akong mga recording yan in para po sa Holy Week, may mga canned and recorded material po kami na madadangog sa ere sa starting next week, starting Holy Monday hanggang po iyan Good Friday. Then taod-taod tabi may schedule man ako sa Pag-ibig fund, Pag-ibig di sa Legazpi, may asikaso na ko. Then after kayan, pasiring kami kay Father Momoy ta 47th sacerdotal anniversary ni Father Momoy Borromeo ngunyan pong aldaw. Kay bako si Ibi Piglen, gari hanggang kaming udtungon yan duman. Pasensya na po baka nagdadangog pero arang po nakaantabay iningon yan si Pading Superents kan groom tabi na si Pading Arnido Nahe. Buda si Mading Corazon Navera, Buda so parents kan bride na si Mr. and Mrs. Remigio Nacion and Mading Nilda Perico. Yan, pasensya na po kamo mga madi. Buda lalo na sa kasalon na si si Jonathan and Melaline, Di pa ako makakaabot ngo niya na aldaw sa kasal nindo. Pero importante po, tuloy ang kasal nindo. Bako yo John. Importante po, tuloy ang kasal nindo, ha? Sige, anyway, mabisita po ako dyan pagkatapos-tapos na kayo. Back after Holy Week, mabisita na lang ako sa Indota. Siyempre, so regalo ni Ninong, Baya. Kay puan makaabot sa, kay puan makaabot tabi sa inaanak. Iyo. Pasensya na kamo tabi, de ko talaga, equally important ini. Paano kaya? Pero ko priority ang kumpanya sa mga aktibidades. Sa April nga may travel ako, may out of nga akong travel, April 16. Pag 18, may nininungan man ako sa kasal dyan sa Albay Cathedral. Dati kong estudyante garo iwalon man ako kayo. Pigalat-halat ko lang na dumigdi. Tamadig di sa magagom para maghatod ka ng invitation. Pero wala ako sa April 18, para sa endaman na kasal, may travel po kami sa luwas kang Pilipinas. Hello, amigo. Good morning. Morning. Very grabe ang planning mo Yung amigo, nasusubog ako na nakakommit ako. Di ako nakakaabot Hindi paano kayo na priority ta ang pigatarabahoan ta, di ba? Di kita nabubuhat. May flyer ka. May flyer ka pero may naka-prepare. Tapos? Pag may nag-request naman initabi schedule ko. Actually, kung aram kong kaya lang biglang minaabot May biglang minaabot na kaya nga di ako nag-ako kim mga panel baga sa thesis diyan sa mga eskwelahan, bio. Yeah. Pag oras na kan title defense, final defense, ako nasupok ako sa mga panelists. Iya. Ay po ang kasing presence duman Correct. Kaya medyo nasupok ako sa mga bagay. Yeah. Anyway, napaapod lang ako. Medyo nababother lang ako sa sarong report. Kasbago. Nata. Itong report about yung anniversary ng Coast Guard Bicol. Oo, okay. Kasi naisip ko lang, we are now on a national emergency on energy, Conservation. Yung emergency? National emergency. State of national emergency. Yeah, state of national energy emergency. Energy emergency. Oo. So siguro dapat ilingon man kan mga offices sa gobyerno. So pagtipid ka in any way. Diba? Kasi halimbawa ito, nag-celebrate sila sa Hotel St. Ellis. Nag-wonder lang ako kung guraan na so gastos duman. Yung mananggad, matawon ka sa hapon dyan sa tinampong yan, sa may St. Ellis, mautuhon. Diba? I mean, yung gastos na natipid sana, kung ginibunin na ito, halimbawa, duman sa headquarters nila sa Rawis, kasi nakulaon man yan Pwede. Yung mananggad nagamit ito pambakal ki diesel para duman sa mga boats. Makatipid-tipid na. Diba? Makatipid-tipid na. Kung duman na lang sa compound, Diba, remember, yung DepEd nga, merong reminder na gabos na graduation, gibuho na simple. Sana, okay. so ibang offices man, arog man ka na line of thinking. Yeah. Kasi,
maski gaano kaliit ang contribution ta, dako lang na badayan. Okay. In these times. O yeah, okay. Mari na punto, migo. Salamaton. Joshua? Bipi, Sa aga ka na lang? tomorrow na lang. Oh, basta supig taram ko sa imo na in kaso makadesisyon ka na, skill mo kimaray ha, ngani makaabot ako Opo. Okay? Dapat mari ang scheduling ta, ngani makaabot ako buda di pag timing na may travel ako yo. Agad ko sa schedule mo. Kapag tumitaram kaya si Ma'am Brenda na madumang kita, automatic yan. Walat ang gabos, di ba? Siyempre. Okay, sige. Yes, Bipi, goodbye. Yung man ang tatara mo ko kay Jasmine Incaso, pag-abot kang aldaw. Tatara mo ko man sa ang schedule ninda kasi, basta si schedule nindang duwa, asi kasol man. Taba, kawar ako sa kasal eh. Okay? Yes, Basta goodbye. kamong duwang pigat tandaan ko Aha. O tong saro na itong pag-asa. Di ka lang pag-imbitaran. Okay, sige. Thank you. Goodbye. Alright. Bakoyo, tabi, Jas. Tara mo sa schedule mo Kay Maraya. Pasiguron mo Magurong ka mo ni. Pwede ko ngaranan. Wala. Magurong ka mo ni Denver kay Maraya. Baka may travel man ako eh. O bueno, pasensya na po ang sa kuyang bagong magparam. Ay mamundo ako si Jonathan and Melalino. Sorry po, dak makakaabot ngunyan sa kasal nindo diyan sa simbahan kan Kamalig. 8:30 ang schedule ninday. Good luck na lang po sa endo and ma-visit na lang ako sa endo pagbakon ako masyadong busy. Gusto ka mong duwa mahiling, tabi na kamong duwa mag-agom na. Okay? Salamat. Kansa nung pagantabay, mabalik po ako alas 7:30 sa programang Anhapot, mga tugang sa DCGB. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Goodbye. God is good all the time. Nagdadahog kamos sa Radyo DZGB